thow kummei khang tazei ta first time chumei nai the ni tazei lam kasa ralou khatni katuang main objectives kasa tei kumna sir na highlights lou khang po. Mpeyna thuanc ku e tau hei, tazei school panmei tuang hei katuang philosophy rammei ki thei, katuang reason hei bai tap tammei kansek sw nai the. Tau, ai development tang guangmei hei sei kum ruina almost 26 years the. Kumna tazei kahowmei tei 2019 e. Na mi gay khou tei ai realize swmei ha, aniu development taanv taanc bammei hei, sometime ai kakhanhmei hei, it's like applying lipstick. Tau thuan teilou puni, tingzin ganv dat puni ni. For example, gok ruai khang tiilou he, kha ruai khang tiilou the ni. Thow kummei ruina tailoring machine lulou the. Next time when you go, they will ask the same thing again. Kaikhun tuang economy thu kalai mak tuang ni. Aniu overall, aniu tuang district khou rammei tei Manipur khou zauc pui ganv khou government rui pat kaina bammei khou ruina, aniu development NGO rui pat kaina bammei guay zauc pui ganv khou hei society hei kalai tap tap thaumei how mak tuang. Kum sw the kumna kabam bai ruina damclou e. Kummei ti thu ngam kumei khou, gay kumei khou, tan kumei khou hei Ravguangc heng rian nganv tang khang aniu khang opportunity tii the tuang tina provision. Mi zaeng khou rui Ravguangc lun luina damclou tuang the. Kummei ki China mei, Europe mei, America mei, Japan mei thu, Korea mei thu tap tap ku. Aniu thu thourey khou tu kum tan tanna bammei tabui zaeng khou rui twmei tei sa kei pui ganv khou, aniu tuang education system hei reform sw khang taina nai the twmei hei realize sw the. Kumna mi khou tabui tun chuna zauc kei tiki, aniu tuang education system hei gay thu thu rote learning sw bam khwan nina. Mark la gay khangna, by heart sw laki hilou ra, mark la gay rap tu thei meic guayna ruina hei ti ti the twna kakhan bam khwan nina. Kummei ki hei ravchaptatmei meic gaymei sw rey nin the. Otherwise, maansei hei syan nai khang, ngam nai khang, ningting nai khang, mei maansei hei good human being sw mak ge tu thei, this person can become the most dangerous person. Like Hitler in Germany, Pol Pot in Cambodia. Pol Pot hei karammei zat cham ta lak 30 swlou tuang the. Zaeng tu syan nai ngam naimei, ningting naimei nunc hei meic silou dat ri kan di tu ni, sarinmei mei ram si ti thena ni. Hei zaeng khou rui number one hei mi tuang objective ti the. Kaneimei khou ruina, aniu lairik ram cham hei kalam thay di, memorize sw laki mark la khana hamna. Kum tina JCB kasiam pat thay mak bam hei mei zaeng khou ruina ni na, nu hei zaeng khou ruina learning strategies kathan kathan lou khang, NEP India mei tuang 2020 tuang, NCF 2023 tuang ni, hei kummei guay Finland tuang, Japanese mei tuang tei lou kutna kaniw hei project based learning kummei sw kei bam e. Khou ruina career tuang hei, career exploration sw rey puni, kandih khou naimei guay tei kalau nunc guay khou ti thaylou khou. Lan khou kum ti tu let them think what they want to do, right? Explore na sw khang. These are the thing. Hei tei sw tang e thei, Howard Gardner rui samei kumna human have eight intelligent, multiple intelligent theory thei layna ni. Kum ti tu kaniw kahawmei tei gayna kahaw bam sini, if you have this intelligent, you can go for this, you can go for that, right? Mi tang e thei mentorship ti da khang. Na sw khang. Kumna aniu lairik cham bammei hei skill hei ni kage nai. Lat sa thaymei tuang skill, khou ruina craft tuang, tabui tuang, tabui tuang ni. Mei tuang skill guay tini ti da tuang. Kumna aniu le khat ruina relevant and localized education. Kumna mi hei, aniu nac nunc guay hei lairik cham thay patmei hei, mi rammei kandih tu tana tan tan ta khamei. Tiki they are the one who will be able to change our community. Kaniw dai thau pui ganv khou, Tamenglong hei Korea tiki kumna tibai khang. Tamenglong hei tu kumna Europe mei kandih tibai khang, Japan mei kandih tibai khang. Mi kummei tei tisw khou tu thei, we have to make our education relevant and localized ni. Mei guay hei kasiam khang swmei hei, Tazei School kasiam thau ra khou ruina, ai oja guay khang training tida na sw kei the, Tazei School hei padeih the. Longmai khou khanai the, Khoupum khou khanai, khou rui ta, Loktak project khou khanai hei, Tamenglong khou sw khammei the. Hei lung khou hei context thei layna, nang sa kumna challenges peyna nai de. Aniu Rongmei nac nunc guay hei, saloumei lat tei, sat twna pick up sw thei chang mak tuang. Kummei hei, aniu tuang zay khou katina nai. Tu thay mak tuang ni, aniu zay rui nuh mak tuang ni, kumna ai kata dak the, aniu Rongmei nunc ta, aniu Rongmei guay tu diesel gari de twna ai sa, sa rap chat twna sw mak tuang. Tiki, sw mana sw da ri ti tu, gulou da kan ti tu. Iphou rom kai kumna tingthin mak san pat ta mak khe twmei tu sw e tiki ni. We are little slow in picking up ni. Ni tei, aniu khou kuni, Tazei khou kuni, nai mei the kum tina, Tazei School padeih naimei khou ha. Kabam kabam thei layna ni, pick up swmei level hei, oja nunc guay tina baihmei ngam de. I continue to give mentorship and training. Kumna mi ru khou hei, Azim Premji University, mi hei tau, as you know, India khou one of the premium university. Kaniw guay ruina Tazei School mei oja guay ti hei mentorship ti bam tuang. Kadai swna mi hei NEP 2020 le NCF, National Curriculum Framework 2023. Hei bang khou hei, mi kai ruina direct Tazei mei oja guay ti hei. Subject wise, class wise, kaniw ruina professor katilou laki. Mentorship ni ti bam e. Beside my mentorship. Mi tu samna sai ti, at the end of the day, ideal swmei tuang education hei. Twna sai ti thu. Tau hei tap tapmei, aniu nac nunc ta kasiam nimei khou ha. Maansei ravchaptatmei le meic gaymei kasiammei samei. Tau value education nang ni sa tawlou pat the ni. Twna mi hei tau chukliangmei Tazei tuang tam kauh liangmei the. Kazaeng tu maansei hei meic gaymei good human being ravchaptatmei twna aniu rui sa bammei hei kalung khou thu. Aniu tuang next generation khou thu. Corruption swmei mei cha pat ta nuh mak khe. Chwn chammei, khou ruina baihbaihmei project azuh sinthau lana ni. Mi khou ta kaniw ta tisw bam the. Kumna tau example khang sai tei, Longmai khou ruina ganv nai. Punjab tuang football academy khou. Under 13 ta professional khang. Tazeimei school mei na nei ta. Imphal khou trial khang pat khou ta selection swlouna taw professional football training ta bam the. Kumna taw hei baihmei sa tari tei aniu hei kumna connection kamei ni peyna tii bam e. Azim Premji khou sponsorship khang taw hei 100% premium swmei tuang university khou 100% scholarship organisation khang sub grant sw ta tuang fund ta. Kumna mei swmei khou ta aniu ruina funding support na hamh makmei capacity building ni tii tuang. Kum tina taw hei aniu rui sw bam damei hei North East khou NGO nunc guay khang capacity building program hei sw bam the. Mi hei aniu Germany mei donor khat le. Taw European Union ruina ni sw khang ni karam bam e. Kumna Anaha Trust ta bammei kaniw rui ni support swna mi organisation institutional building hei ni chukmei khat da the. Taw besides education, livelihood and climate change ni taw mei institutional building hei. Kumna North East khou kadai swna North East tuang state kapum khou hei aniu kum tan khaina bammei ni. Mi pang hei kadai swmei lang thena ning hei. Thematic area ta ni. Okay. Peyna kha thangc khou the kumna sir ni highlight sa kumna tiilou the.